Yüzüklerin Efendisi serisinde Gandalf'ın yol arkadaşlarını korumak için meydan okuduğu, Durin'in felaketi olarak da bilinen şeytani varlık, gölge ve ateşten meydana gelen Balrog nedir ve nasıl Orta Dünya'ya geldi? Orta Dünya'da ilk yaratılan ruhlar Valar olarak bilinirler. Bunlardan bazıları Manwe, Aule, Tulkas, Orome, Lorien ve Melkor gibi farklı isimlerle anılan güçlü varlıklardı. Valar'dan sonra Maiar denen bazı ruhlar da varoluşta yerlerini aldılar. Bunlar Valar'dan güç olarak daha alt seviyede ruhlardı ve onlara yardımcı olmak gibi bir amaçları vardı. Valar'ın en güçlüsü olan ve Morgoth olarak da bilinen Melkor, gücünün ve kibrinin etkisiyle tüm diğerlerini yok etmek ister. Böylece Orta Dünya'ya kötülük hakim olacak ve Melkor'un karanlığı tüm Orta Dünya'yı kaplayacaktır. Yani Valar'ın amacı dünyayı iyileştirmekken Melkor'un amacı ise bunları bozmaktır. Melkor kendisi gibi diğer güçlü varlıklarla savaşmak için Maiar denen ruhları da kendi safına çekmek ister. Maiar denince Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz Gandalf, Saruman, Radagast gibi karakterler de birer Maia'dır. Yüzüklerin Efendisi serisinde Kara Efendi olarak bilinen Sauron da bir Maia'dır ve karanlığı seçerek Melkor'un hizmetkarlarından biri olmuştur. İşte Maia olup da karanlık tarafı seçip Melkor'a hizmet eden varlıklardan bazıları da Balroglardır. Balrog bu şeytani varlıklara verilmiş genel isimdir ve Balrog kelimesi güçlü şeytan ya da güç şeytanı gibi anlamlara gelir. Kalpleri alevle kaplı Balrogların özü ateştir ama etraflarını kaplayan gölge onları karanlıklarda gizlemeye yarar. Bu yüzden Balroglar için gölge ve ateş diye bahsedilir. Valar Aukar olarak da bilinen Balroglar Melkor'a hizmet etmeyi seçtikten sonra gölge ve ateşin şeytanlarına dönüştüler. Ateşten kılıçları ve kırbaçları vardı. En güçlülerinin adı Gottmog olarak bilinir. Büyük bir balta kullanan Gottmog, Balrogların en güçlüsü ve liderleridir. Melkor, Orta Dünya'ya, diğer bir adıyla Arda'ya kötülüğünü yaymak için indiğinde Arda'nın en kuzeyine, Demir Dağların eteklerine Utumno adı verilen bir kale inşa ettirir. Melkor'un ilk ve en büyük kalesi olan Utumno, Udun olarak da bilinir. Tüm Balrogları buraya toplayan Melkor, diğer Valar ve onlara hizmet eden iyi yönelimli Maialara ya da Orta Dünya'da yaşayan tüm canlılara karşı savaş açar. Bu savaşta kendisine ejderhalar, devasa örümcekler ve türlü kötü varlıklar da yardım eder. Bunlar arasında en tehlikelileri ejderhalar kadar güçlü olan Balroglardır. Hatta onlardan daha güçlü oldukları bile söylenir. Elflerin uyanışından sonra Valar onları korumak ve Melkor'un kötülüğünü sonlandırmak için güçler savaşını başlatırlar. Utumno'ya saldırıp Melkor'un ordularını yok ederler. Utumno kapılarını açarlar ve Melkor yenilir. Kalesi yok edilir. Valar Melkor'u ele geçirmek için acele edip geride kalanlara dikkat etmez. İşte bundan faydalanıp sağ kalan Balroglar batıya, Melkor'un ikinci kalesi olan Angband'a giderler. O sıralar Angband kalesi Melkor'un hizmetkarı olan Sauron'un yönetimindedir. Zamanla Melkor Valar'ın elinden kurtulur. Daha sonra bitmek bilmeyen açlığı olan örümcek Ungoliant ile karşılaşır. Onun açlığına çözüm bulacağını söyleyip ikna eden Melkor, Ungoliant'ı kendi saflarına çeker. Birlikte Elf Kalesi Formenos'a saldırırlar. Valinor'un ağaçlarını zehirleyip yok ederler. Melkor, Feanor'un babası Finwë'yi öldürüp tüm mücevherleri çalar. Bunlar arasında Silmariller olarak bilinen değerli taşlar da vardır. Ungoliant aslında bir Maia'dır. Ama Melkor onunla baş edemez. Çünkü doymak bilmez açlığıyla tükettikleri onu devasa boyutlara ulaştırmıştır ve fazlasıyla güçlenmiştir Ungoliant. Melkor'un elflerden çaldığı hazineleri de ister. Melkor çaresizce hazineleri Ungoliant'a verir ama Silmarilleri saklar. Silmarilleri de isteyen Ungoliant, Melkor'a saldırır ve çevresine ağlar örer. Melkor'un acı içinde attığı çığlık Balroglar tarafından duyulur ve efendilerini korumak için büyük bir hızla Angband Kalesi'nden çıkarlar ve Ungoliant'a saldırırlar. Balrogların yardımı sayesinde Melkor kurtulur ve Ungoliant kaçar. Balrogların gücü Melkor'un savaşlarında çoğu yerde etkili olmuştur. Liderleri Gottmog'la beraber Balroglar birçok savaşta elflere karşı başarı kazanmışlardır. Noldor kralı Feanor, Melkor'u öldürme hırsıyla hücuma geçtiği sırada Balrogların lideri Gottmog'la savaşırken ölümcül yaralar alır ve sonrasında hayatını kaybeder. Balroglar yalnız değildirler. Melkor'a hizmet eden orklar ve güçlü ejderhalar da onların müttefikidir. Hatta Orta Dünya'nın özgür halklarına düşman olan bazı insanlar da Melkor'un ordularına katılıp Balrogların safında savaşmışlardır. Gottmog, Noldor'un ikinci kralı Fingon'u da öldürmüştür. Balrog orduları o kadar kuvvetlidir ki önlerine çıkan her şeyi yok ederler. Gondolin kuşatması sırasında içlerinde bir Balrog'un olduğu Melkor'un ordusu elfleri kuşatırlar. Elf beylerinden Glorfindel, Balrog'la teke tek savaşırken onu uçurumdan aşağı düşürür ama kendisi de onunla birlikte gider. İkisi de ölürler.
Yani Balroglar çok güçlüdürler ama öldürülemez de değildirler. Gondolin'in düşüşü sırasında elf hükümdarı Ectelion birden fazla Balrog'u öldürdü ve liderleri Gottmog'la yüz yüze geldi. Bu savaşta Ectelion miğferinin sivri ucunu Gottmog'a sapladı ve ikisi birden Gondolin'in pınarlarına düştüler. Suların diplerine sürüklenen Gottmog'un ateşi sönmüştü ama Ectelion da onunla aynı kaderi paylaştı. Öfke savaşlarından sonra Melkor yenilir ve hükümranlığı son bulur. Orduları dağıldıktan sonra Balroglar da neredeyse tamamen yok edilmiştir. Neredeyse diyorum çünkü bazıları kaçmayı başarmışlardır. Dünyanın çeşitli yerlerine dağılan Balroglar hayatta kalmak ve güçlerini yeniden toplamak için saklandılar. Gizlenen bu Balroglardan bir tanesinin nerede ve nasıl gizlendiğini çok iyi biliyoruz. Dumanlı Dağlar olarak bilinen yerde Moria adıyla bilinen cüce şehrinin de olduğu dağların derinlerine gizlenen bir Balrog. Bu dağın en derin çukurlarına kadar inip derin bir uykuya dalar ve gizlenmeyi başarır. Balroglar Maiya oldukları için tıpkı elfler gibi öldürülmedikleri sürece yaşayabilirler. Moria'nın derinliklerindeki Balrog burada 5000 yıl boyunca derin uykusuna devam ediyor. Ta ki 3. çağa gelinene kadar. 1980'de 6. Durin önderliğindeki cüceler daha fazla Mithril aramak için Moria'nın derinlerine doğru kazmaya başlarlar. Moria elflerin söyleyişiyle Khazad-dûm olarak da bilinir. Kara uçurum manasına gelen bu madenlerin derinlerine inen cüceler karanlığın vücut bulmuş haliyle karşı karşıya gelirler. Balrog derin uykusundan uyanır ve liderleri Durin dahil cücelerin çoğu ölür. Kalanlar Moria'yı terk ederler. Durin'in felaketi olarak bilinen bu Balrog Moria'yı ele geçirir. Bunu öğrenen Sauron ordusunu buraya yığınak yapmaya başlar. Orklar, goblinler ve troller gibi yaratıklar Moria'da toplanırlar. Arkalarında Balrog gibi bir güçle yenilmez olduklarını zanneden Sauron'un askerleri kimsenin Balrog'u yenemeyeceğine inanarak Moria'da kalacaklarını düşünürler. 3. çağda 3019 yılına kadar bu böyle sürer. Sauron'un gücünü topladığı tek yüzüğü yok etmek için Mordor'a doğru giden Yüzük Kardeşliği Gandalf'ın önderliğinde Caradhras geçidine varırlar. Sauron'un tarafına geçen Saruman Yüzük Kardeşliğini engellemek için sesini kullanarak çığı düşürüp yollarını tıkar. Mecburen Moria'dan geçmek zorunda kalan Gandalf ve dostları Ocak ayında Moria madenlerine varırlar. Burada Balrog'la karşılaşan Gandalf arkadaşlarını uzaklaştırır ve Balrog'la Khazad-dûm köprüsünde karşı karşıya gelirler. Kitapta bu karşılaşmadan şöyle bahsedilmiş. Gandalf geçemezsin diye sesleniyor. Balrog cevap vermeden onu izliyor. Gandalf sözlerine devam ediyor. Ben gizli ateşin hizmetkarıyım. Anor alevini kullananım. Geçemezsin. Kara ateş seni kurtaramaz. Udun alevi. Gölgeye geri dön. Geçemezsin. Gandalf'ın sözlerinde bahsettiği gizli ateş Anor alevi. Elfçe güneş anlamına geliyor. Gandalf bir Maiya ve Valar'a hizmet ediyor. Gandalf'ın bahsettiği gizli ateş Ilúvatar'ın karanlığı aydınlatmak için verdiği yaşamı başlatan ateşin ta kendisi. Ilúvatar'ın ışığını kastediyor Gandalf. Kara alev seni kurtaramaz. Udun alevi dediği cümledeki Udun, daha önce de bahsettiğim Melkor'un ilk kalesi olan Utumno. Burası derinlere doğru kazılmış ve ateşle doldurulmuş bir yer olarak bilinir. Morgoth'un hizmetkarları Balroglar eski çağlarda burada yaşıyorlardı. Morgoth'a hizmet etmeden önce Balroglar da Maiya olarak tıpkı Gandalf gibi saf ruhlardı. Melkor'un hizmetkarı olduktan sonra Orta Dünya'ya gelirken gölge ve alev şekline büründüler. Utumno aynı zamanda kara çukur ya da cehennem anlamına da geliyor. Gandalf'la karşılaşan Balrog karanlık Udun alevinden aldığı güçle kılıcını Gandalf'a savurunca tıpkı Gandalf'ın söylediği gibi Anor alevine karşı etkisiz kalır ve kılıcı dağılır. Daha sonra Gandalf'la Zirak-Zigil tepesine kadar savaşan Balrog aldığı ölümcül darbeler sonucu yenilir. İşte Balrogların sonu böyle geliyor. Takip ettikleri karanlık efendileri Melkor onları karanlığın kendisine dönüştürüyor. Aslında Balroglar iyiliği terk edip kötülüğü seçen, cehaletin karanlığında saklanan, bilinç sahibi her varlığın sonunu anlatıyor. Videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Beğendiyseniz abone olup paylaşarak destek olmayı unutmayın lütfen. Eklemek istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.